posachedwapa tikuonesani programu ya Kulinji imene yachitika lero lino pa 18 November 2024. Makamaka programu imeneyi imachokera pa Times achina Bayana chunga Kukambapo za convention imene idali ku UTM ku Mzuzu komanso kodi zakhala bwanji kumeneko ndipo anthu maganizo awo akuti chani mpprogramu iyi. Patrick Kankwatira komanso Bayana chunga acheza ndi anthu komanso nalili pamene amalengeza koma kwa ife amene tikumvesera pawere Deputy President Willet Karonga, the Secretary General, Hashem Banda, Organizing Secretary, Kariati apeza mavoti maintain position yao as Publicity Secretary, and Amakwenda Chunga ndaminasankhidwa ngati campaign director. So amalawi convention imene anthu ambiri anali nayo chidwi arguably ndi imene iyi yachitika yatha. Zotsatira zake ndi zimenezo. President, the new president of the UTM, Dr. Daliso Kabambe. The deputy president is Mr. Alexander Bulerani. A secretary general tsopano achipani cha UTM Willet Karonga. Organizing Secretary, Mr. Hashem Banda, and Felix Njawara maintains the position of Publicity Secretary, and Makwenda Chunga, their campaign director. This is the team that is taking UTM into the 2025 general elections. Program yatu ndi imene tukufuna tione kuti kodi Zayendera bwanji kumeneko. Of course timaonera akatswiri athu azandale akuiona bwanji timu imeneyi makamaka utsogoleri wa Dr. Daliso Kabambe kuchinyamula chipani chimenechi, leading the transition. Chifukwa transition you will not run away from it, because mtsogoleri wa chipani chimenechi anatisiya tragically mu June moja. So munthu amene atachinyamula chipani chimenechi ndikuchichira unite kuti chipite as a united force into the next year's election. Ndamene wa Daliso Kabambe kuthekera kwawo ndikotani, timu yawo ya nyuwani kuthekera kwawo ndikotani, tiyembekezere zotani kuchokera ku chipani cha UTM. Tili nawo akatswiri andale amene amakusakatula za ndale. Tili ndi Dr. George Chaima, tili ndi Victor Chipofya, komanso tili ndi Wonderful Nkushe. Ndilandire magest athu ku program imene iyi. Tiyambe ndi Dr. George Chaima. Ndikulonjereni Dr. Chaima, mwadzuka bwanji? Dr. George Chaima. Dr. George Chaima. Okay, let's get that right. Dr. George Chaima is one of the guests. Alibalaini, let's get him online. Mr. Wonderful Nkuche. Okay, let's get ourselves sorted out. Guest yatu ndatatu amene Dr. George Chaima, Wonderful Nkuche, komanso Wonderful Nkuche, komanso Victor Chipofya. And how we yatu yayendapo nditu ndimanena Bayana kunena kuti okay, let's get our guests online now. Dr. George Chaima, mwadzuka bwanji? Dr. George Chaima. kahangara umvekera pasi. Yeah, pamene papande inenu kuamva koma tikuyenera kuchita ujeni momwe timachitira moja. Anyway, atithandizira pamene mwina phone tufuna kuti tigwira. Okay, ndimanena Bayana kunena kuti nkhani imene tikufuna kuona munomo ndiyo kuti convention ija ndi imene yachitika yatha, zotsatira zatuluka. Kuthekerano kwa timu imeneyi makamaka amalawi akhali ndi ziyembekezo zotani, both amene amatsatira chipani chimene chatu UTM komanso amalawi ena onse, chifukwa ndi chimodzi mwa zipani zimene zili zikhale pa contention mu chisankho chathu cha 2025. Bayana, kunyamula utsogoleri mu chipanichi kwa Dr. Daliso Kabambe tisinatero Bayana ndiyese kubweresanso magest athu. Dr. George Chaima. Wonderful Nkuche. Yes, bwana PK. Yes, ndakulandirani Nkuche ku program yathu komanso Victor Chipofya. Ndilipo PK. Chabwino ndikuthokozeni Chipofya nda Nkuche kuti tili limodzi. Program yathu
achipopsa ndayankhuse ikuchitidwa vodcast so anthu muoneka pa times 360 so kulikalikiliki mu studio muno kufuna kuti ndi program yoyamba kuti tipange zimenezi and you can understand kuti technically ndi ntchito yayikulu so ndikupempheni kuti you should bear with us but ndiyambe ndi inuyo Victor Chipopsa marizati ndamene wawa very very interesting as far as my delegates are concerned sanafune kuyikapo so doubt ya mtundu wina uliwonse they have given Daliso Kabambe a complete landslide. Victor Chipopsa, your reaction? Choyamba ndi apange congratulate Dr. Daliso Kabambe ndi omwe apambana ku convention ya UTM. Yes. Tafunire zabwino zonse chifukwa chokuti ntchito yomwe ali nayo kupita kuchitsogoloyi si ntchito yo tingaichepetse ayi ni ntchito yayikulu koma ndikhulupirira kuti ngati analimba mtima kuyima ndiye kuti akonzeka kuti athe kunyamula dziko la Malawi zera mu chipani chawo cha UTM. Yes. Matisokonezaso tupamenepo madula Chipopsa amene amayankhula apa tibwezeretsereni Chipopsawo palaini ti Chipopsa mukunimva ayi line imeneyo yachokapo. Okay, I think Bayana tiyeni tikambirane pang'ono tasiye ma technician kuti akonze zimenezi sizithandiza kumango duka chonje. Right. Ndimanena kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri. Poyamba Bayana waitsatira nkhani kuyambira koyambirira. Were you surprised last night at midnight last night when the result was announced? No. I was not very surprised. I was not surprised. Ndimanena kuti pali njira zosiyana zokopera vantu. Okay. Yeah. Kumatisa nafike kumina kumeneko tione mabweredwe anthuwa. Akambala kwambiri akhala kumanena kuti ineyo I paved way. Yeah. Kuti achilima akhale msogolo wa chipanichi chifanire munthu wa business. Inde. Narrative imeneyo akhala akumayipitisa ndithu kuti ineyo zama positions ayi ine ndine munthu wa business ndinani he's still a businessman. He's still a businessman. Interest ya kukhala front line. Even exclusive interview tinali nayo ndiyowa amakamba Zodiac chinali narrative inali imodzimodzi ndikuona ngati kuti actually what he needed more was to say kunena kuti time has come for me now to lead the vision imene tinayambira limodzi. But anyways amenewo ndi Akampala anthu amalemekeza koma maybe not in losati mwina pa position ya the actual leader koma ngati mtsogoleri amene nyakwawa utamapitako behind the scenes zikawavuta anyamata awo amathamanga kwa Akampala ndi munthu otamamulemekeza kwambiri mchipanichi. Now mukaona Mtumbuka analowa ndi guloti linalowa koma just a little bit too late. Akuti ndokoma analipo all the time. Kuna visibility. Hello, can you hear me there? You're back online. Okay, let me give it over to you, Victor. So nimanena kunena kuti kuwina kwa Kabambe has been very unprecedented. Chifukwa kuti ndi munthu wokuti anali ku chipani china walowa chipani cha UTM just 4 months down the line. And he has been able to amass votes amongst my delegates achipani anthu oti akhala mu chipani cha nthawi yayitali by a landslide. So one can only be left to say kunena kuti this has been a win on merit. Okay. Because it is unprecedented. Nthawi zambiri anthu akamawina kuzipani amakhala kuti anthu akuziwika anthu they've got a historical connection with the party. Akhalitsamo and they've got something historical to show. Komano for Kabambe, I don't think there's anything historical that he can show ku chipani cha UTM kuna kuti aineolo mina ndinaimbira nako nao phone na Saulo. There's nothing like that. So for me, I take it as it's a merito election. And to me anamva mfundo zomwe anakamba which is a
clear expression of good intra-party democracy. Something that takhala tukuchipempha kwa nthawi itali kunena kuti tikamasankha azitsogoleri muzipani tisamangosankha kunena kuti uyu akuchokera kwakuti timamudziwa komano tizisankha anthu kuti mina tikuona kuti munthu uyu tomanga akukambazi timukhulupirira. Ine sindikuona njira ine iliyonse yokuti ma-delegates over 600 akhoza kusankha munthu apart from the fact kuti anamumvera munthu zomwe akunena ndikumukhulupirira ololo kuti mina kugawa ndalama chifukwa mazoonaso zimenezo pa social media anthu amene ati munthu akungogawa ndalama komano anthu amatha kutenga ndalama osamuvotera munthu. It has happened all the time. It has happened before. So zikanachitika baba, it is unprecedented, and we wish Dr. Kabambe and the team also they are new one. Yes, that's what I said. Even until Dr. Biliranio, you know, these are new people in politics. Yes, that in our face of ministry in other circles, but not on the political front. So the UTM. And actually, I should accredit this to Maremu Dr. Saulos Klaus Chilima. Could the vision now, it seems, could what he wanted to see happen is happening. Could and who that were professional in other fields. Muntu akuyenera kufunsa ndionena kuti by electing this team my delegates achita bwanje align the vision legacy ya Maremu SKC. I think that is the question that we will be discussing as we go on. Komano ndimafuna immediately wonderful Nkuche, your reaction. Zikomo kwambiri PK. Ngati momwe anakiranzanga chipofi yakuti tiyapange congratulate Kabambe komanso ena onse amene apambana maudindo osiyana-siyana. Yes. Kuwina kwa Kabambe si kodabwitsa. Kwa ineyo kuphatikiza zonse zomwe alankulanzanga chipofi ndikuona kuti Kabambe anabwera ku UTM nthawi imene kunali ngati power vacuum. Tonse tikudziwa kuti chilimata mwalira pa 10 June paja chipani chinali chimaoneka kuti chobalalika ndiye pazitsogoleri wonse amene taona kuti anapikisana dzulowa Kabambe ndamene anabwera mwachangu kuchoka chipani cha DPP ndikubwera motsindika ndithu kuti ndalowa chipani cha UTM. Ndiye pa nthawi imene anthu a chipani cha UTM amakhala kuti akusakasaka mtsogoleri iwo ndi pamene anatulukira ndekuti anapanga register mwachangu m'mitu mwa anthu a UTM kuti wabwera mtsogoleri wina ndi uyu. Komanso kupatulapo messaging yawo inali bwino ndithu. Chifukwa amagwiritsa ntchito mbiri yawo ngati ogwira ntchito ku Reserve Bank kuti iwo akudziwa za chuma. Ekatswiri ndithu. Andeti ngathe kuona kuti amaenda ngati ma public lecture ku Nzuzu University, anapita Catholic University, komanso ma media interviews. Amaoneka ndithu kuti anali articulate pa zinthu zomwe amaona kuti chipani chingapange komanso dziko lingapange. Ndechifukwa cha zinthu ziwiri zimenezi ndikuona ngati kuti anazipanga package bwino mpaka kupanga convince ma delegates kuti munthu atakutitengera patsogolo. Ikutanthauza kuti momwe timanenera muja kampeni ya Kabambe mutati muyerekeze ndi makampeni ena onsewa, it was the most well planned and deliberate. Akuoneka ndi munthu anakhala pansi asanayambe zimene amachitazi kuti I think I'm going to embark on this thing and njira zake zikhala izi ndipanga 1 2 3 4 5 6 7 things and at the end of the day ndikamaliza izizi I am going to win this position and implemented it, which is completely different from the rest of the other campaigns. Would that be right? Kwambiri tika yelekeza ndi akambala ngati momwe anayankhula Bayana chunga pena zimazadabwitsa kuti munthu akulimbikira kuti awina president komanso akuthamangira kunena kuti maudindo andale samayika kumtima. Ndiye zimenezo zimatha kumpasa munthu maganizo pawiri patatu kuti ndengati munthu sakufuna khale apa tikamuyikapo ziyenda.
pakakhala kuti china chake chalakwika mwinaso athaso kudzabwera nkuzati ine maudindo andale mwina ndilibe nawo ntchito. Tikapita kwa Antumbuka ndi candidate wabwino ndithu. Ndipo chipani cha UTM chikufunika munthu wa nzeru ngati Antumbuka kuoneka kuti antha kubweretsa ndale zatsopano ku chipaniku. Right. Koma pokuti ndale zathu pena zimangotengeraso chizolowezi. Kuti munthu watsopano uthabwera ndi mfundo zabwino komano zimatengera kuti anthu akudziwa kapenayi. Yeah. Nde Antumbuka asagwe ulesi momwe zinthu zayendera apapa. Chifukwa apapa no anthu awadziwa. Ndikukhulupirira kuti kutsogoloku asadzakhalanso wachilendo akamazati akuyimira pa udindo wina wake. Okay. Nde ndale zimafunika consistency nthawi zina ukakhala kuti wasiyamba ungokhala momwemo osati kumatuluka nkubwera pamene popo anthu amatha kuona ngati kuti suli serious. Right. Yeah. Okay. Kwa yes. Akaliati ndikuona ngati kuti pena pake image ya ngati president wa chipani mazakhala ngati kuti ikusowekera. Pa udindo mmoja wa secretary general lumene umadzakhala bwino. Chifukwa pena kuzimafunika ndithu munthu onena kuti alibe mbiri ina yake. Tonse tingathe kuona mbuyo makali atanali wandale kuti amakonda kukokana ndi anthu kwambiri. Ndio kumutenga munthu amene kumwika ngati president wa chipani pena pake zitanavutirapo zikanapereka image ina ya chipani cha UTM. Ndikuzola ni chifukwa chake anthu ena madelegate anaona ngati kuti mwina ayang'ane kumbali kwina. Very good for your reaction. Tipite kwa Dr. George Chaima. Mwayiona nkhani mmene yathera ndi mmenemu kuyambika chapter china cha nyuwani ku chipani cha UTM, chapter chopasa chidwi kwambiri chimene chitsogoleredwe ndi Dr. Dalitso Kabambe. Your reaction, Dr. Chaima? Okay, Dr. Chaima, line ya vutanso imeneyo koma we'll get it back sooner than later. Ndimanena Bayana kuti nkhani imene imakula mutu kumene kuku inali imene yokuti do we have Dr. Chaima now? Yeah, Dr. Chaima muli pa line ndikulandireni sitinalandilane yayi mwadzuka bwanji? Ndatokoza Patrick indabula bwino kaino ndistafu yonse kumeneko komanso moni kwa ma-analyst. Right, 636 votes against ma-20 chakuti a pure complete clear landslide by Dr. Dalitso Kabambe kutsogolera chipani cha UTM. Mwayilandira bwanji result imeneyi, and how do you welcome Dr. Kabambe as the leader of UTM now? Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri kwa Kabambe komanso kwa Malawi ambiri makamaka ma-delegates amene anapita kukavotera ngati tionetsetse ndikhoza kunena kuti panali kugwirizana kwabwino kapena kuti there was no mismatch between Kabambe ndi ma-delegates. In other words, anali nzolinga zofanana. Kabambe tikati tionetsetse ali ndi ma-qualities onse owayenera. Close to what the late Again. Yeah. They nene kuti dinkhani yabwino kwambiri komanso tosangalatsa nchakuti tinganene kuti democracy mu UTM yakhazikika kapena yatsegula khomo lokwanira katikati tione Akabambe simunthu onena kuti membala wa UTM kwa nthawi yayitali. Angochoka madzi ndikudumphira mboti kuti akathe mwina kupulumuka ndi kupulumutsanso anthu ena. Chimene chili chinthu chopatsa chidwi kwambiri mwina ambiri timayembekezera kuti
Newton Kambala amene anayambitsa nawo chipani chimenechi akhoza kuwina ngati mwini kapena mmodzi mwa eni a chipani chimenecho koma zotsatira zake zimene taziona kuti zomvetsa chisoni. Tikaona secretary general achipani amene achigwiriziranso chipani kwa nthawi yayitali tionanso kuti nawonso sizinayendere monga mmene anthu amayembekezera. Aengineer Ntumbuka ngakhale kuti ali ndi expertise zabwino mpankhani ya chuma ndi zinthu zina zotere komabe tinene kuti anthu akonda akabambe ndipo akabambe tialandire tiavomereze amene akhoza kutsogolera ndi kuyendetsa chipani chimene cha UTM. Ndiye mwina chofunikira nchonena kuti amalawi angovomereza atsogoleriso ena amu UTM avomereze chinthu chimenechi cholinga choti chipanimo mukhale kuti tsopano mwakhala bata. Ndithokozeso kwambiri kuti taona nkhope zina zatsopano zimene sizili zodziwika kwambiri pandale ndikutenga maudindo ofunikira ndikhuza kuti chipani chimene chimakhala chopanda mwini ndi chimenechi chifukwa umwini umakhala mwa anthu. Munthu aliyense amene wabwera ndi amene akhoza kukhala ndi mphamvu imene apatsidwa ndi malamulo komanso kuti atsogolere chipani chifukwa chake taona nkhope zatsopano zinthu zosangalatsa kwambiri zimene zikuonetsa kuti mu UPM ndithu mukhala mukuyenda bwino ndi democracy. Very good. Ndibwererenso kwa inuyo Victor Chipopcha. I hope you are still online, Victor. I am online. Okay. Funso limene likupita kwa nonseso atatu ndilonena kuti nkhani imene imakula mutu ku convention even in the lead up to the convention inali ya legacy ya malemu SKC ndipo dzulo mmene chimatsekuliridwa a convention imene chikumayankhulidwa zinthu zokuti ndithu amene tikufuna ndi amene apitilize masomphenya ndipo chipanichi nsalu zikhalezo panali nkhani zokhuzana ndi akuti legacy going forward kuti ikhale identifiable ndi the founder of the party. Many delegates apangira by bringing in a complete new team because leadership hii mukati muyangane dzina limene ndikuliona lakale ndilanja walali, otherwise the rest of them and of course they were players but not front line. They have now been put in the front line. In terms of continuing with the legacy and the vision, how does this translate? And the team imene ilindishito yotani number 1 yopitisa pasogole vision legacy and number 2 uniting this party which was almost disintegrating just before the convention. Kunena chilungamo PK ngati panali chinthu chomwe ndikamachimva chimandikhumudwitsa ma delegates not ma delegates ma aspirants akamakamba as a way of campaigning aliyense amafuna kunena kuti iyayi ine nditenge chipanichi mundivotere chifukwa chokuti Saulo Chilima anali nzanga. Now being a friend kwa munthu sizimatanthauza kunena kuti iweyo you can do the same thing zomamapanga munthu uja. Okay. Now mwandifunsa funso la legacy. And mina ndipange zero in kwambiri kwa Dr. Kabambe. You see Dr. Kabambe ndi SKC the late. Panalibe a proper connection with mkoza wao panga paja kunena kuti amacheza kapena amaimbira na phone daily. Right. With as compared to the others. Right. Komano mugaona ma qualifications are Dr. Bambe and SKC in terms of development economics. And having the vision for Malawi. Even kuanzera dzulo asa na ponye voti yawo ija mmene anayankhulira akabambe mmene anayankhulira ena ambiri amakamba kwambiri yayi ife tikufuna kuti nkhovu ya SKC zakhalebe pansalu which is okay and it is necessary to maintain the legacy. Komano kungoyika nkhope pansalu mpaka nakalikale is not maintaining the legacy. Komano having the ability kunena kuti mmene amaganizira SKC and the expertise that SKC had kunena kuti akufuna kuyendetsa dziko kuchoka apa kupitisa apa ineyo. That's where
even Dr. Kabambe, listening to him talk yesterday, he did not focus much ubale wao ndi SKC chifukwa mina amadziwa kuna kuti mina panalibe that connection in terms of just kuti ndi pacheni zake mano in terms of professionalism kuti ine zomwe ndinaphunzira ndizo manaphunzira malemu ndizofanana. Therefore ineyo I'm the one kuti ndikhoza kupanga fit in musapato zomwe za malemu ake also before timayankhula na tsiku ndi tsiku kapena tinayambitsa chipani limodzi komano chifukwa kuti zomwe anaphunzira iwo aje ndi zomwe naphunzira ine nzofanana. So I think for me that is maintaining of legacy. So you want to agree completely ndi ma delegates kunena kuti abaso pabwera message kuti ndigwirizane nawo achipofu yawo pagulu lonse limene limapikisana amene anali ndi kuthekera kotenga vision ndi legacy ya Chilima ndi amene yuyo amene amusankhayo. Bravo delegates, you agree with that one? Yes, I agree. And even zimene zizi zimabwera ano clear even ku mautenga omwe amagambidwa aja chifukwa you don't seek leadership ya chipani utsogoleri kufuna kukhala mtsogoleri ya chipani based on sympathy chifukwa choti I think ndi zomwe anthu ambiri amaganiza kuti zichitika and ineyo pempho langa kwa azitsogoleri onse a UTM omwe asankhidwa pakadali pano ndicho kuti inde chipindu chinaonekera tonse ngati dziko tinataya mtsogoleri wathu komano sikhale anthu okuti we should continue to be living in the past tikhale anthu okuti ngati tikufunadi kuti malemu Saulos Claus Chilima talemekeze mina amene akulemekezedwera tisakhale kuti anthu kungonena kuti ife anali nzathu komano tikhale anthu opanga zinthu mmene iwo aja amafunira kuti zipangidwire 100%. And ndikuona ngati kuti ma delegates yo ndizomwe apanga demonstrate kunena kuti akufuna munthu osangoti kuti amayenza naye Saulos Chilima komano munthu okuti ali ndi kuthekera kuti akhoza kukwanitsa. And the other thing mina ndinenenso apa as a sound as a warning kumaliza Dr. Saulos Claus Chilima sangapangidwe replace. You cannot replace him. He was a man of individual skills and unique talent. Right. So tikayembekezera kuna kuti Kabambe akhale exactly ngati Saulos Claus Chilima. Then we are placing so much burden on an individual. Maloto achumba ndi maloto sizingachitike kuli bwino kuti tasiye kuti they should operate in their own uniqueness ndi nzeru zawo zomwe ali nazo kuti atithandize kuti ngono tingati dziko tingapite patali basi. Thank you very much indeed, Victor. Next to react on that one in the wonderful Nkuche. Before we do that, Gresham Gama ku Palombe wadzikwa bwanji? Gresham kumulanje nthawi imathamanga uli ndi anu a landslide for that matter. Ndi nawo mntu mmodzi mwina tanguruza ni zina umasomera mmodzi Steven Colin kusankhira kumene za conviction imene mwayi chifukwa tona kuti as far as the UTM is concerned timaziwa kunena kuti chani the one who was supposed to be a running mate for UTM amene ukhala ndani Michael Utsi kumano tinazezi muka kwambiri kunena kuti vice president ayuti ya chipani aziko lino Michael Utsi wananena kuti sapanga nawo zimene zozo ndeni fona kuti kwapezeka Dr. Kabambe kwa ifeyo tikoza kunena kuti nsabu nobwino chifukwa tunena kuti Kabambe sinayeso economically timaziwa kunena kuti ni munthu wabwino kwambiri choncho tazera ndira bwino ndithu okay tibwino mwana amene nawo kwambiri anali amene wandita zimwe kwambiri Gresham Gama ku Mulanje akuti anali odabwa kuti ausisana bwere komabe amene asankhidwa akabambewa amene ndikatswiri pa nkhani za chuma Bayana. Ayi ndikuona ngati anthu ambiri asangalala mwina amene sanakondwe sakuyankhula chabe pa nkhani imeneyi mwansangasanga ndimafuna kuti ndingowerengapo maganizo ena amene anthu alemba maka amene akuti satira pa Times 360 pa Facebook page pamenepo akuti manganya uja ndi wamasomphenya awanda Steve Gowero akuti ndipo amayionera patali bwezi pano ali nawo mgulu la anthu oluza kutawati sikuposa to avoid sikupusa to avoid embarrassment. At Michael Yati awandahare
chokanda akuti pangani retire MP kwa nkando unavuta pano convention zavutaso amada Banda akuti exactly ndipo nkhawa palibe AI awa ndochita support mmene Zayendera kumzuzu ena akuti Dr. Kabambe has capabilities to lead Malawi to the next level. Enanso pomaliza apa kuti Kaliati ndi munthu zinazi sitinga werenge because we will not promote defamatory kapena kuti mau onyozesana. Koma ena anatumiza sotenga amanena kuti tentioneso mbali ya ndalama. Chifukwa Akabambe amaoneka kuti ali ndi financial muscle yaikulu imene aonesa pa chisankho chimenechi. Ndale nthawi zina is not just about also mfundo. Komanso zimakhala ndi kuti kodi munthu wagwesapo zingati. Tisamachite ignore. Tinali convention Malawi Congress Party and first hand tinaona anthu akupasidwa ndalama. Taona ndithu ma convention I was not there practically ku convention ya DPP so siningathe kuyankhula kuma namva moteromo. Koma kundaleku osamazichepesa ndalama zimachita so play a role. At the end of the day capabilities kapena kuti character umunthu usogoleri kuthekera kwa msogoleri ndikumene kumatumphukira kwambiri so mangofuna kunena kuti kutanthauza kuti Akabambe was something of a full package chifukwa mbali analiko amakwanitsa imene mukunenayo substance komanso kumbali ya mfundo iyi ndi zimene ndikunenazo kuti ngati pali mmodzi amene anatha kulakatula kumalankhula zinthu ndi khazikika nkhaniyo izizi za chuma yo anakhazikika pa za chuma mavuto za chuma and sikuti amangonena za mavuto amanena ma solution awo ma proposed solution that's what endeared him to quite a lot of people ineyo ndakumana ndi anthu angapo ambiri amene amafika ponena kuti ineyo I think panopo ndapeza ozamponyera vote chifukwa chakulankhula kwakula amenewa zimenezo sazichepesa ndipo I hope kuti going forward Akabambe apitiriza kumakamba zinthu zokhuzana ndi masomphenya a dziko lino komanso mene tingakonzere mavuto a dziko lino chifukwa andale ambiri chimene chiliko ndikunyozesana kuzipongwe kuziyamikira ndi zina zoterozo koma nkhani ndi substance Amalawi afuna kuti aone kuti kodi tikakuyika ni pa udindo uwu kuzatithandiza motani chinanso chimene mafuna kunena ndichonena kuti mukaona Akabambe anali obwera ngakhale anthu amanena kuti ayi obwera koma mukaona anthu amene analipo mchipanimo okhaokha akulimbana nthawi zina anthu amanena kuti so mwina tingoyesa uyu obwerayi ndikuzani chinthu china chimene ndikuzifunsa nchonena kuti kodi anthu amene ali osatira Michael Usi anapita mbaliti I don't know which side they went. Apita yomweyi. Kwa ineyo apita ku landslide womwe. Ausi ndipo vuta kuti apite kwa Kambala. Chifana ile like rival. Okay. Kumbukira ni maliro achatango chitika panali ndithu kupikisana kuti ya Chipani hata endese nda Kambala ena kuti anda Ausi. Even my interviews amene achitika just the last week. Aboneka be tuli pali ka animosity ngakale ni yake amanena kuti amamvana koma apapa tivomere kuti panali katika chidani. Ndiye nthawi zina anthu amafika pa component kuti sono ichi chikochi kapena ndo tikampasa uyu awa tivutisana nawo tikwadziwa anthuwa bwanji tingotenga wina wapadera neutral person tonse tiluze tiyambire square one chabwino message unaliva ma messages Bayana inaso ndi yakuti when we talk of a landslide this for me is more than a landslide and given to the right person. I want to salute all UTM delegates for coming up with the best or rather the cream of UTM leadership that can take the party forward. Timalizireno pamene popo mkuche muli palaini okay. Pamene tukupita kumalechereche kwa program imeneyi Akabambe nda amene wawa asankhidwa ndi landslide manner of the election manner of the winning payo kaso kawinidwe kaoko ndi statement kale in terms of my delegates UTM going forward Akabambe ntchito yawo yoyamba ndi yotani ipitaona mpungwepungwe umene unalipo muchipani chimene chichi so number 1 ntchito yawo yoyamba ikhale yotana number 2 kupita kusogolo focus yawo ikhale potani chifukwa panali tikumbukire kuti panali amanena kuti expectations zopya mwa Malawi ambiri ku convention imene iyi kuti ibweresa zotsatira zina zake zimene zikhale ndi kutanthauzira kwina kwake pa chisankho chimene chikubwera zimene zizachitika mafunso ake ndi awiri amenewo ankhuche choyambirira ntchito yomwe Akabambe ali nayo ngati mtsogoleri watsopano wa chipani cha UTM
ndikubweretsa anthu ena onse pamodzi amuchipanichi chifukwa anthu amene anapikisana nawo okuti sizinayendewa sichanzeru kuti tiyamve mwina masiku angapa kubwerawa akulankhula zosiyana ndi chipani kapena ndi akabambe. Ndikuti zikufunika anthu onsewa amene anapikisana nawo komanso ena onse amene amatsatira chipani cha UTM wamanga pamodzi. Right. Chachiwiri chipani cha UTM ngati chinali ndi mavuto ena mbuyomo kunali kuti pa ground panalibe ma structures ooneka. Atsogoleri wakale Dr. Chilima inde anali ndi mphamvu paokha ngati munthu. Koma sizimaonekera kwambiri kuti chipaniso chili ndi mphamvu ngati zomwe iwowo kapena chikoka ngati zomwe iwo nali nacho. Ndezi kufunikano pakadali pano chipanichi kuchidzala pa ground pakhale ndithu ma structures oonekera. Chachitatu right akabambe asindike kuti kodi tsogolo la chipanichi liyenda motani. Chifukwa ngakhale apambana pali anthu ena mu chipanimo ali ndi mantha kuti pokuti anachokera kuchipani cha DPP right ndekuti pomwe atenga utsogoleri mwina chipani achibwezeresanso komweko. Zinthu zomwe ndikhulupirira kuti otsatira ambiri a UTM sakanakonda kuti azione choncho. Iwo akufuna chione chipani kuti chili pachokha chikumatha kulimbana ndi zipani zina pa zisankho. Ndiye pamene pa atsindikepo ndithu analankhulapo mbuyomu koma apopo anali kuti akungo yang'anira kuti akhale mtsogoleri wa chipani koma panopa ndi mtsogoleri. Ndekuti akuyenera kuti aneneponso kuti kodi maganizo amene anthu ena ali nawo kuti pamene watenga chipani ndokuti achipitisa ku DPP zikukhalapo motani pamene papa. Okay. All right, thank you so much. Yes, thank you so much for now. Achipopya nkhani yomweyo sorry tiyambe ndi Dr. Jaima mafunso ake ndio khao akabambe ntchito yawo yayikulu poyambirira kuyang'ana pamene chipani chinali nthawi imene amapanga convention imeneyi komanso chiyembekezero cha Malawi including amuchipanipo going forward chimene chinali chachikulu chokuti kudzera kuzotsatira zimene zibwera convention imeneyi kuli ziyembekezo zina zake poyang'ana malemu SKC Jaima. Nene monga ndinanenera kuyambirira kuti akabambe akonera kuti zizindikiro zawo maqualities zawo ndofananira nako ndithu ndi a Dr. Chilima. Ndipo achilima cholinga chawo chinali chofunitsitsa kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo komanso magwiridwe a anthu antchito akhale wotukuka. Izizi ngati masomphenya amenewo angathe kukwaniritsidwa mdziko muno ndiye kuti akabambe akamagwira ntchito yawo ngati president wa UTM achite embrace Malawi nation kukhala dziko lawo lonse kunena kuti asakhale ndi spirit ya regionalism imene andale ambiri akukhala nayo. Vuto la Malawi kuno imene taliona ndionena kuti mmene akabambe akuchoka kutcholo anthu akhoza kumaganiza kuti okay tsopano akabambe atenga chipanichi achipititsa kutcholo achoka kunchewu ndiye tsopano ndi chipani chakumwera ndi chipani chakutcholo. That spirit must die chifukwa chinali mwachizimayo. And chinthu chachiwiri ndimene kuti akabambe okhala iwo ndi munthu amenenso mwina tikhoza kunena kuti amadziwa achinyamata ambiri akunena kuti UTM ndi chipani cha pa Facebook chikhale pa Facebook uko komanso nthambi zambiri zichoke pa Facebook zifikire anthu m'midzi kwanda amene azikavota. Ngati kunalibe ma structures monga ananenera Wanda ma structures amenewo akhazikike on the ground andi asakhale kuti akuchita involve achinyamata okha yayi kuli azimayi kuli anthu akuluakulu chimene chikhale chipani cha fuko usakhala chipani cha segment imodzi ya society. Right. And ndikukhulupirira kuti komaliza ndimene kuti anzawo amene aluza
pa mipando yosiyana-siyana mundale sikuti aonere kukoma akabambe yayi iwo asayang'ane pa zimenezo iwo chidwi chawo chikhale chomangiriza aliyense ndi kumbweretsa pamodzi kuti akhalenso ndi value imene ikoza kuthandizira chipani cha UTM tsiku lina kukalamulira dziko lino. Asakopeke msanga ndi anthu ena amene akutsogolera zipani zina amene akoza kuchita swallow his vision imene so Achilima anali nayo koma he should maintain the legacy of Dr. Achilima. Thank you. And the UTM. Thank you very much indeed. Thank you. Victor Chipopsha. UTM ndi chipani chokuti chikutionetsera amalawi kunena kuti ndizotheka kupanga zinthu zosiyana mmene takhala tikuzionera nthawi zonse. Ndi tinaona Dr. Saulos Claus Chilima akuchoka ku private sector kulowa ndale zomwe anthu ambiri samayembekezera. Tinaonanso Achilima akuyambitsa chipani within 8 months to amass 1 million plus votes. Chipani choyambirira kunena kuti ife tilibe base yathu yonse ndi Malawi yonse. So pakadali pano kupita kuchitsogolo yationeseranso UTM pakadali pano kudzera mu convention yawo kuti ndizotheka kukhala ndi azitsogoleri osiyana-siyana kupikisana bwinobwino osakhala kuti chipani chindi cha ndani. So kutengera masomphenya omwe akabambe apereka kwa Malawi pakadali pano pempho lathu likuzokhala kunena kuti akabambe zomwe akhala kuuza ngati Amalawi zomwe akhala kuauza ma-delegates ndotsatira chipani cha UTM zisangokhala zinthu that is theoretical zamkalasi yayi. We should now see the practicality of it. Manimera muja kuti samangopanga identify mavuto omwe tili nawo ngati dziko koma amathaso kuloza kunena kuti mavuto awawote akonze tipange izi. So I think ndi chidwi cha Malawi wina aliyense kuona kuti kukonzako kuoneka bwanji. Thank you very much indeed, Bwana Victor Chipopsha. Bayana, you have a minute to close this. Monga tanena poyamba paja, congratulations. Koyamba kuchipani cha UTM kuti mwakhala ndi convention ngakhale panali manong'onong'ozo chuluka kumazikuoneka kuti zinthu zayenda bwino. Chachiwiri kwa akabambe chifoti apambana kumeneko ndenso pano ndi mtsogoleri. Pempho langa ndionera kuti tsopano can you rally behind akabambe mugwirizane ngati chipani muyende limodzi, because at the end of the day zipanizi sima social club. Cholinga cha zipanizi nchonera muzalowe mboma muzathandize kuyendesa dziko lino. Olo msalowe mboma ku opposition iko muthaso kumapanga zinthu zothandizira kayendesedwe ka dziko lino kuti Amalawi azimva kukoma mu dziko lawo. Thank you very much indeed, Bayana amene yoyo ndi kumaliza program ya historical epoch making first vodcast Kulinji pano pa Wireless Times. Zina langa ndi Patrick Kankwatira. Good day. Imeneyonso idali program ya Kulinji imene imachitika pa Wireless Times, ndipo program imeneyi amaunikira kapenanso kuti kungofotokozapo zinthu zina zimene zachitika ku convention ya chipani cha UTM komanso mmene zakhalira kumeneko pamene adaliso kabambe padakali pano ndi mtsogoleri watsopano ku chipanichi.